Kuthiwa masisimplifye u-48 over 64 ngawona manani amancinci. So u-64 wethu uzawuba yile, usixelela uba bezingaphi iipisi ekuqaleni. Masithi sinale chocolate yam, le chocolate yam ineepisi eziyi-64. U-48 ke ngoku sithatha iipisi eziyi-48 apha kwezi eziyi-64. Ithi ndizawuthi u-48 kwezi pisi eziyi-64 zam, u-48 wam uzawundizisa apha kule ndawo. Ziyi-48 lena, undixelela uba ziyi-48 ezi iipisi. Lena eblue ngu-64, u-48 yilena engathi i-purple. Sino-48 over u-64, sifuna uyibhala ngawona manani amancinci. Ikhona na indlela yokwenza u-64 abe nolo 48 siba simplifye? Sifuna ke ngoku ukufuna i-common factor eyona enkulu phakathi ko-64 no-48. Sifuna ke ngoku i-highest common factor okanye eyona nani likhulu ongadivayida u-64 no-48 ngalo. Uba ke ngoku ungabhala onke amanani ongadivayida ngayo u-48, ubhale nangodivayida ngayo u-64 ungafumani remainder, elona nani likhulu ongadivayida ngalo ngu-16. Ithetha uba u-48 ungu-3 times u-16, u-64 yena ungu-4 times 16. Le nto ke ngoku ikuxelela uba u-48 uzii-groups eziyi-3 ezineepisi eziyi-16. Thi ndizenze zibe ngathi ziyalingana. 1, 2, 3 zii-groups ezineepisi eziyi-16 eziyi-3. Ithetha uba ngu-48 wam lo, zezi pisi eziyi-48 zam ndiyakwazi ukuzenza ii-groups eziyi-3 ezina-16 iipisi. U-64 yena ungo-16 abayi-4, naba u-16 bam, nanku nomnye u-16, aba-16. Ezi pisi zifana uba zilingane, kodwa ndiyenze yankulu kancinci le blue. U-48 over 64 ke ngoku xa umbhala ngawona manani amancinci, ithetha uba sithatha ezi pisi zethu zonke zilingane neepisi eziyi-16, sizigruphe zibe ziipisi eziyi-16. Ezi pisi eziyi-16 sizenze ibe yipisi enye. Ithetha uba u-48 over 64 uzawuba ngu-3, ngoba nanku u-48 ziyi-3 iipisi kwiipisi eziyi-4, ithetha uba izawuba ngu-3 over 4. Ke ngoku ndiyabona uba, ndiyathemba uba uyayibona uba isebenza njani le nto. Yithi uba sithatha elona nani likhulu ongadivayida ngalo u-48 no-64 ungafumani remainder elingu-16, singayenza ngolu hlobo, sithi u-3 over 4 times u-16 over u-16 uyalingana nalo 48 over 64. U-16 over 16 ngu-1, ithetha uba loo nto sishiyeka No-3 over 4. Uyibone nje ngokukhawuleza uba u-16 uyangena ku-48 no-64, lelona nani elikhulu ongadivayida ngalo. Ungayenza ngezi steps, uthi u-48 over 64. Ufuneka ukhumbule uba into oyenzileyo kwi-numerator funeka uyenze nakwi-denominator. Masithi ke ngoku sizawudivayida i-numerator yethu ngo-2. Ithetha uba ke ngoku loo nto ne-denominator yam kuzawufuneka ndiyidivayide ngo-2. Siyazazi uba ombini la manani ayadivayideka ngo-2. Ithetha uba sizawufumana u-24 over 32. Uphinde ubone uba u-24 no-32 ungakwazi ukubadivayida ngo-4 bobabini. Masithi sidivayida apha ngo-4. Uba ndidivayida i-numerator yam ngo-4 ne-denominator yam kufuneka ndiyidivayide ngo-4. I-numerator xa uyidivayida ngo-4 ufumana u-6, kwi-denominator uzawufumana u-8. So u-48 over 64 uyafana no-24 over 32, aphinde alingane no-6 over 8. Ndizidivayide ke ngoku i-numerator ngo-2 ndifumana u-3, i-denominator nayo ndiyidivayida ngo-2 ndifumana u-4. Ithetha uba u-3 over 4 ke ngoku ngawona manani amancinci endingayibhala ngayo, ngoba u-3 no-4 abana manani ongadivayida ngawo afanayo. Ungathi ke ngoku eyona nto yokukhawulezisa ukuyenza kukuthatha eli nani elona likhulu ungakwazi ukudivayida ngalo u-48 no-64 elingu-16, udivayide ngalo kuzo zombini i-numerator ne-denominator yakho, uzawufumana u-3 over 4 lona. Kodwa ungayenza nangezi steps enzela uba uzawuyofika kwi-answer yakho.